Sholat sunnah rawatib dua rakaat ini luar biasa nilainya. Bahkan lebih hebat lagi kalau ada pemburu zikir. Engka tau lo makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, engka ga jero kasi wedding ubaca-baca sikkiri na wedding naseng berubah pakkalinokku kasi, makkukue masessaka." Makkeda Nabitta, "Engka, marejjimmi tu naseng." Kede kenro rajinna naseng, iyapa naribaca naseng pallawangenna bangnge sibawa kamae okko sempajang subuh. Tapi nakarena meloi kasi nasedde, taroni marejjing, tapodammuka. Iya. Makkeda Nabitta, ko purani battauwe, to massempajang sunnana jolo. Engka mopa wettu, ibacani ro, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astagfirullah." Nappai taddeke ceddi. "Subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astagfirullah." Iyako malengngo ibacana je, lettu ekka 104 sampai 5 menit. Dan hampir semua subuh itu jeda waktu antara azan dengan kamat 10 menit. Termasuk masjid depan rumah, 10 menit. Jadi engka anja'na, engka memeng ni okko masigi'na battauwe. Ae tosi tamalassi ladde massempajang sunna, apa ero meri lellung. Sesantai muki, 2 menit, 3 menit selesai. Masih ada berapa menit? Itu? Jadi sebelum azan tiba, sholat sunat dulu tahiyatul masjid. Habis azan, sholat sunat qabliyah. Inilah rakaat al-fajr ini. Setelah itu berzikir maki. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim. Astagfirullah. Makkeda iyaro anak muda, ekka siaga ibaca ero? Makkeda akkuragaiwi nagenna ekka 100 natama kamoe. Keda, "Iye, terima kasih." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ma ba'd. Yang terhormat Bapak Lurah, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, anggota majelis taklim, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, pada laoni mai, pada ipatuppu sitanra sukkuru kemarajata ri Puang Allah Ta'ala. Puang iya maraja akkamase, maraja addampeng, maraja pacarinnai, iya nassabari natopada engka simaddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae, delleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi hadireketta iyewe seddi tanra poji maraja lao ri ale malebbi'na Nabitta. Nasaba to engkana melo toli-toli madecengngi ampe-ampe malebbi'na Nabitta. Mammagi-magi setelah kita mendengarkan, kita kembali ke rumah masing-masing dan insya Allah dengan mudah kita menjalankan sunnah-sunnah beliau. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, nailolongengngi matu syafaatna ale malebbi'na Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Malewa riengkalinga, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu akkacoereng kaminang makanja. Nainappa iyaro Nabitta, Puang Allah Ta'ala patarakkai Nabitta nasaba ampe kedona. Sampai makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, coppo'naki tau makanja'e sipa'na. Iyana sining tomatoa malebbi'e engka hadere, iyako yulle pajokkai ro sunnah-sunnahna Nabitta. Satu kali kita ikuti peringatan Maulid seperti ini, satu saja sunnahnya Nabi kita bisa istiqomah, fa insya Allah, aga naseng Nabitta, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Niga patuoi sunnah-sunnahku, sitongeng-tongenna tu napojika, naseng Nabitta. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Niga pojika, naseng Nabitta, sibawaka tama suruga. Ini luar biasa. Nah, yang menjadi persoalan sekarang, kegani kira-kira gangka bateta pajokkai sunnah-sunnahna Nabitta. Terkadang ada sunnah Nabi sangat mudah, tapi menurut de' niperhatikan, de' niyulle mala sara. Tapi kalau persoalan-persoalan lain, maladde witutui, maladdeki hati-hati. Sementara kalau pesan sunnah-sunnahnya Rasulullah, biasa dianggap biasa. Salah satu contoh sunnah Nabi dalam sholat. Nabi pesankan itu adalah sholat sunnah rawatib. Iye sunnah rawatib, sining tomatoa malebbi'e engka hadere, aga kelebihanna ro sunnah rawatib e? Niga missengngi narekko ri wettutta ro mappammula tama ballega lettu iye wettuewe, mega sempajang pura telle. Sempajang lima wettutta. Na degaga wedding teppangngi tu matu kecuali sholat sunnah rawatib dulu. Ya, menurut yang saya pahami bahwa sholat sunnah rawatib adalah sholat sunat yang mengganti sholat wajib yang telah dialpakan. Makanya gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, engka lalanna tu iwaja sempajangnge pura yella. Seumpamanya, nappi nakenna hidayah. 40 mani taung umuru'na nappa massempajang lima wettu. Sementara 15 taung umuru'na naballega. Kalau ini tidak tertutupi, massappai matu 25 taunna. Aga nigorengi 25 taunna? Pasti dicallangki jolo. De' nacocok, de' nicallangki, ko de' nappaki tama suruga. Nah, kecuali kalau ini tertutupi. Aga jawabanna gurutta makkeda, nigi-nigi tau mega nasedding sempajanna nelle. Iya, apakah mungkin nasaba de' nissengngi atau ka de' napahangi, nappa napahang, engka naturung hidayah, nappa kasi melo jamai. Nasesse'ni alena 25 taung. Apa tabe balala tau tu simula jajiang sempajangnge. Yasengnge simula jajiang sempajangnge, massempajang memeng naballega. Jarang. Iya mega mangingngi meni tu ricairi ko benena. Apa ero benena anggota majelis taklim. Jaji nalisu pole pengajian, lisu si pengajian lakena, menga-menga ko ambo'na. Matoano tu, mana kecama sempajang. Turiya mana munannaki, alai mo mala sara. Tapi de' napaja pole si majelis taklim, iya sirna podangngi kasi. De' namangingngi nasa magai, nanennengi lakkainna. Aja kamma na iya tama suruga, engkaki ko neraka. Itu kelebihannya perempuan. Sang istri itu boleh di surga, suami di neraka. Sebaliknya tidak boleh. Suami di surga, istri tidak boleh masuk neraka. Ya, bisa protes. Jadi makkeda gurutta, pekkoni carana isillei sempajangnge 25 taunna. Ya, pertama, wedding massempajang tabbekka dua. Seddi sempajang wettu, lima wettu. Umpamanya massempajang loro. Pura massempajang loro ki, jama siciceng, pagenne kedua. Selama 25 tahun. Engka namatti makkeda, "Iye lagi makarejjingnge." Lo sinaki pagenne kedua. Tapi engka tau malai sara, saya pernah cerita di masjid lain, tabe. Engka anggota jamaah tabligh itu, purai massempajang assara, matettungi pi massempajang. Jadi menjadi perhatiangi. Ta? Pura massempajang asar berjamaah, setelah itu dia lagi sholat asar. Nah, seni massempajang sunnah ko tauwe. Setelah itu ditanya sama Pak Kiai. Makkeda massempajangki nangero saudara. Makkeda ro jamaah tabligh, "Saya sholat asar, Ustaz, dua kali. Nasaba wisseng aleku mappulo tau diga makkette. Jadi makkukue lo kattutuki iyaro." Makkeda ro jamaah tabligh, "Sipongenna naseng ujamai sempajangnge tabbekka dua, tabbekka dua, samanna maringeng aleku naseng wakka. Samanna naseng engka naseng, aga senna kelebihanna, kanja'na sedding naseng maringeng aleku ta wakka, selama pegau'i naseng tutuki nangeng mani, iyaro sempajakku wallai mapura lalo." Iya ko nawa-nawai mettoi tau, aseri mundinna Puang Allah Ta'ala, musti nalai sarai. Nah, jadi itu jawaban pertama gurutta. Silakan sholat lima waktu, tak dua kali, tak dua kali, selama berapa tahun dia lupakan. Yang kedua, kalau tidak bisa, ini sholat sunnah tadi, ini perbanyak sholat sunnah, terutama sholat sunnah rawatib. Kegiatan sholat sunnah rawatib. Sholat sunnah rawatib itu dua rakaat sebelum subuh. Marajitoi. Iyanatu yampengi sholat sunnah rawatib paling hebat adalah dua rakaat sebelum subuh. Paling hebat itu. Niga makkeda Nabitta, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Iya ko engka kallolo ko ipoda makkeda engka koro cewek cantik. Akkedami bawang, "Ih, lebbi pi hebatna dua rakaat sebelum subuh na iya tu." Yaregi to engka benena ipoda makkeda engka janda koro keda, "Ha, lebih hebat pi dua rakaat sebelum subuh." Sekarang kan janda semakin di depan. Dua rakaat sebelum subuh, tapi siapakah yang bisa melakukan hal ini? Tidak seberapa orang yang bisa melaksanakan. Saya yakin subuh itu salat, salat subuh itu adalah salat yang paling berat di antara sekian salat. Iye, mega tau rajin mangaribi, isya, loro, assara, nasa subuh cauka. Iye, tania bawa jamaah, engka lalo pole mattaksiah. Mette jamaah koro tu danrelo nasa yapo ko namo imangnge cau tau ko subui. Onro hebatna itu subuh. Rajinna. Sampai ada orang bilang, "Engkaga tips na Ustaz, ero trik-trik wedding dipake namarommo to moto massempajang subuh?" Insya Allah ada. Terutama ero makuttue moto massempajang subuh, engkalinga iye. Jamo tapenre limata. Yakin aku mega ko. Ya? Agana? Iya ko engka tau melo moto massempajang subuh, pertama itu niatnya harus baik, mau bangun atau tidak. Apa kapang digaga niat melo moto, namo yang putu serta di telinga. Upoda memang ni, apa diga niat? Tapi iya ko engka niat melo moto massempajang subuh, berjamaah di masigi, yakin nggak Puang Allah Ta'ala tedduki. Silakan coba. Puang Allah Ta'ala tedduki narekko engka niatta. Makanya bapak gurunna, gurutta wettukku magguru massikola ko pesantren, makkeda gurutta, "Iya ko meloki matinro na aja taliwu bawang, elo doangngi jolo." Makkeda, "Eh Puang, tapassalamaka mappammula matinroku, lettu talingaku, moto lao ri masigi massempajang berejama." Insya Allah natedduki Puang Allah Ta'ala. Ataukah mau bangun bertahajud, "Eh Puang, tapassalamaka mappammula matinroku, lettu talingaku, moto mattahajud," tette siaga tapau. Itu usaha pertama. Apa engka ke pappuberre, wae, nasaiya cauka ko subuh, Ustaz. Jadi itu ya, naseng eppami sempajakku, Pak Ji. Maka iya aseng naseng loro mi assara mangaribi issa. Maka magi ditajami subuh naseng tette 10 pi woto. Makkeda mana banna sai, Puang meni misseng apa marejji jamange. Ho makkoro kasi, kai de na cocok, Pak Haji, makkoro de na cocok. Musti jame ro subuh e. Kenapa ko ini pele carana? Di samping tadi berniat, yang kedua pasang usaha lain, alarm. Bahkan lebih bagus kita majjenne ki jolo. Berwudu itu sangat membantu. Kenapa? Niga majjenne nappa matinro, dan ini salah satu sunnah Nabi juga ini. Dijaga tidurnya oleh malaikat sampai masuk waktu subuh. Tapammulaini matu, ta? Majjenneki nappa lo liwu. Kalau perlu tulis di rumahnya itu, di kamarnya, "Sudahkah Anda berwudu?" Iya. Makanya yang punya anak kecil itu coba biasakan dari sekarang, Pak. Anak kecil. Di rumah umur 2 tahun lebih saya sudah ajar berwudu. Masih umur 2 tahun saya sudah ajar berwudu dulu. Jadi ko tapaloni meni matinro, tapmakkeda, "Berwudu dulu, Abi, berwudu." Maka wudu, Abi, wudu. Alena naperingerangi ki makkeda, "Wudu dulu, Abi." Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan wudu, baru umur 2 tahun. Iya. Apa manfaatnya boyang aja? Luar biasa manfaatnya. Niga missengi to matinro matterruki mate. Dena cedde mi to makkukue bue, matinro matterru mate. Apalagi itu matinro massilessureng memeng ni amatiang. De kamata-mata po makkeda ko matinro te pada to matewe. Lisu moki ko matinro ni lakketta matu tengka, wellireng mata makkue. Dena jampangi gitu. Apa magi? Seperti orang mati. Nah, jadi ini sholat sunat rawatib ini Sholat sunnah rawatib dua rakaat ini luar biasa nilainya. Bahkan lebih hebat lagi kalau ada pemburu zikir. Engka tau lo makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, engka gajero kasi wedding ubaca-baca sikkiri, na wedding naseng berubah pakkalinokku kasi, makkukue masessaka." Makkeda Nabitta, "Engka, marejjimmi tu naseng." Kede kenro rajinna naseng, iyapa naribaca naseng pallawangenna bangnge sibawa kamae okko sempajang subuh. Tapi nakarena meloi kasi nasedde, taroni marejjing tapodammuka. Iya. Makkeda Nabitta, ko purani battauwe, to massempajang sunnana jolo. Engka mopa wettu, ibacani ro, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astaghfirullah." Nappai taddeke ceddi. "Subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astaghfirullah." Iyako malengngo ibacana ye, lettu ekka 100, 4 sampai 5 menit. Dan hampir semua subuh itu, jeda waktu antara azan dengan kamat 10 menit. Termasuk masjid depan rumah, 10 menit. Jadi engka anja'na, engka memeng ni okko masige'na battauwe. Ae tosi tamalassi ladde massempajang sunna, apa ero meri lellung. Sesantai muki, 2 menit, 3 menit selesai. Masih ada berapa menit? Itu. Jadi sebelum azan tiba, sholat sunat dulu tahiyatul masjid. Habis azan, sholat sunat qabliyah. Inilah rakaat al-fajr ini. Setelah itu berzikir maki. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim. Astaghfirullah. Makkeda iyaro anak muda, "Kasiaga ibaca ero?" Makkeda, "Akkuragaiwi nagenna ekka 100 natama kame'e." Keda, "Iye, terima kasih." Wae, pokokna natunru-tunru iyaro. Iye. Engka memeng ni okko masige'na battauwe, ko subuh. Namamalakang iyaro. Berapa lama kemudian, engka lisu mewa siruntu Nabitta, "Ya Rasulullah, tattambai pusikku." Makkeda Nabitta, "De'pa seddi wallupai puraki engka makkeda pusingi, tattambasi pusingi tu, agasi?" Naseng, "Mega ladde si dalle narengnga Puangnge." Maka Nabi mengatakan, "Keluarkan zakatnya." Apa itu waramparangnge, Pak? Ko megai na de nasu sakke'na, lasa to iya tu. Iya ko idi maneng manrei, mellimi bawa balik ko pasae, lettu bolena idi maneng manre lollo buku, serru mata. Pak, neddeki bukunna. Areng matoi bukunna cokie, ulunna. Eto, tapi makanja tu coki ko daginna to erengngi sesa kasi apa alena milo doang. Iya po idi sappareng ero bukunna bayareng, pekko tana nedda. Coba. Artinya itu makna zakat sebenarnya, bosku, luar biasa. Nah, jadi kembali kepada persoalan. Pura matu iyaro, itu massempajang subuh si. Aga naseng Nabitta, "Man shalla subha fi jama'ati faka'annama qamal laila kullahu," kata Nabi. Siapa yang sholat subuh berjamaah seperti orang yang sholat satu malam suntuk appalanna. Makanya subuh paling banyak pahalanya dan paling berat tantangannya. Nah, jadi ini tadi pertama, sholat sunat rawatib dua rakaat sebelum subuh. Masuk waktu duhur, empat rakaat sebelum duhur, dua rakaat sesudahnya. Itu masuk sunat rawatib. Jadi enneng, dua, aruan itu. Iya. Ditambah lagi sesudah maghrib dua rakaat. Sesudah maghrib. Sesudah isya dua rakaat. Asar tidak ada. Sebelum sunat biasa, sesudah tidak ada. Apa engka tau wita lebbi? Weh, mau pura sera massempajang sunat to. Weh, kabbi mani ko sibana. Wih, wih. Tahu ke? Hah? Paja tanggalala massempajang. Begitu karena tidak paham. Iya. Jadi aja ni yang nggak biasa, bos sekalian. Niga missengi wattutta ro balle ga ni, na de nengka ne jampangi sempajang lima wattue. Aja na tamabela, anakta na taperhatikang makkuewe. Iya. Jadi, taddekengngi sempajang lima wattue mappammula ballega'na tauwe. Pammula ballega'na. Jadi, iyako 50 taung nappaki massempajang, massappai 35 taung. Iyako 60 taung, massappai 45 taung. Agane goreng yulle moga mpajai. Jadi, iyako dene yulle tutuki nasaba sempajang sunna, terutama bulan Ramadan itu, mega sempajang sunna ijama ko Ramalang ko meloki. Ada sholat sunat tarawih. Sholat sunat tarawih, sholat sunat di bulan Ramadan, samalah sholat wajib di luar Ramadan. Jadi, tapamegaiwi sunna tatajama yakko Ramalangi. Ya, terutama tarwih ini ada delapan, ada 20. Kalau yakin bahwa 20 juga sah, apa salahnya kita laksanakan 20 rakaat? Ko mateppe mungkin makkeda terima mato. Tapi saya yakin, insya Allah, tidak mungkin di Madinah, tempatnya Nabi, kampungnya Nabi, rumahnya Nabi, iya, orang laksanakan 20 rakaat kalau hal itu tidak sah. Iya. Di Mekah juga begitu. Lellungi megae. Aja ni yakko waramparang melo mo mega, tapi ko ibadah melo cedde. Itu. Amo ero aruae rakanna nasacaba nangkeppa ya to popoji. Dena tattarawe. Iya. Seterusnya, Bapak yang hadir. Jadi ini sunnah rawatib. Masih ada sunnah, yaitu salat tahajud. Sunnah tahajud. Itu sempajang sunnah tahajud e, tania bang makkeda hajja'ta engka ko engka melo hajja'ta ipatuju de. Niga melo maccaiya, insya Allah, ri kibburu'na, maka perbanyaklah bertahajud. Itu kibburu de napaja gora. Demi napparengkalingangi ko tolinoe, kecuali ale malebbina Nabitta. Makkeda Nabitta, kuburan itu dia berteriak setiap hari, setiap malam. Bennengngi napparengkalingangngi kibburu'e gorana ko tolinoe, menga manenni tau engkae sideppena kibburu'e. Tapi ternyata tidak. Hanya Nabi yang mampu mendengarkan, pada akhirnya Nabi mengungkapkan melalui hadisnya. Aga naseng kibburu'e, "Hei sininna pakkampongnge, iya naseng onrong macika matu, iye, macika tongemmi." Nala tanre lampena 2 metere, sakkana sitengnga metere. Iyamitu. Tapi maderri tauwe yakko mallagai tana, matei matu, tena tukkuri taro. Engka kiburu khusus onronna. Iyaro maderri kaya manenna ko engka to mallagai tana. Weh. Manu moji ko to mallagai anutta mo yala. Iya ko tania anutta, ba maderri to mau kete mallagai, iya tania punna na male tana. Iya. Nanigi-nigi male tanana tauwe sijakka, lettu tana pitu lapi, ipaggino-ginongi matu sarimunri. Jadi matanrattu matu pangatanae. Inangka maddante tana. Kala sappo maje nangka tana maddante, nasemakkoni to pangatanae je. Jadi sijakka miro. Iyako 1 hetto yala tanana tauwe, tullemu maggino-gino. Tabe. Jadi kongka pura male tanana tekko tapalisu lalo. Tabe, ye. Ko caki maggeno-geno tana, patissa je tu makkeda tana je nukku ye. Tapi yang gak ale mawatangi, kuasaki, mega anggotata, wala matu ero, mo tanya nukku. Inilah yang banyak terjadi. Hati-hati, Bos, sekali. Tomatoa de napaja naparingerrang, aja muale nakku tena numu. Aja muale. Iya. Jadi sijakka mi yala, magaro ko sideto, 2 hetto, yalanna tauwe. Kenapa? Mungkin terdesak dengan ekonomi. Dan ini banyak persoalan ditangani pemerintah adalah persoalan tanah. Iya. Nabi Ibrahim sendiri pura nabbereang anunna, anunna nabbereang. Apa iyaro Nabi Ibrahim kattau malabo. Yasengnge tau malabo, yase'na mabessai. Do? Lengngi tu malabo, lengngi mabessa. Iyako mabessa, mabbere sitte najai. Iyako malabo te nabbere, mappatakkajenne je. Makkoni ri Ibrahim, makkeda Jibrilu, "Eh Puang, maga je labona ri Ibrahim?" Nasabui malabo. Naseng melo tulung pale arengnga ising, meka lo mite alaboangenna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Silakan." Maka Jibril turun segera dan berubah wujud seperti wujud manusia biasa. Mendatangi Ibrahim, "Assalamualaikum, ya Ibrahim." Ibrahim menjawab, "Alaikassalam." Aga tu kareba? Makkeda makkuke Ibrahingnge meka millau bembe ta ciddi. Makkeda Nabi Ibrahim, "Mana ciddi mi?" Tasseleng ero tomatoae. Wih. Ayaseng. Kali deko millau ki aja na ciddi. Engka mitu naseng sara'na ko to millau. Makkeda ero tomatoa aga sara'na nasai. Massikkiri pa tauwe mattasebbe pa. Makkeda aga na tasebbe na de wisseng. Makkeda subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Maccoi iyaro tomatoae, dalam hal ini Jibril. Makkeda Jibril, "Atinne lalai. Tasabbeku je iyaro." Itu kan tasbihnya malaikat. Iyana biasa napagguru-gurutta, tasbih ini bisa memudahkan rezeki. Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Makkeda Ibrahim, "Dega tulle paggenne ketellu." Makkeda bah, napaggenne ketellu, "Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Makkeda Ibrahim, "Tapappisauni wa." Bennengngi diogi to. Pak tomatoa je, "Tapappisauni wa. Engkaro bembeku siddi lapangan lolo pakkampi makkukuewe talani iyaro." Takkajenne ero tomatoa la malabo tongessa. Ibrahim, aga meo goreng sikokoang makkuaro? Kede, idi matu milluangngi aleta jadi werekki. Nasaga meo goreng, iya, de wanre, de winu, de watinro. Bettuanna malaika ka iya, aga meo goreng ero bembe. Siddi lagi ameo goreng. Makkeda te Nabi Ibrahim, "Taddampangi ka. De umelo pammanari wijakku, anu purewa beriya wala pemeng." Tengkalinga mo. Makkeda Nabi Ibrahim, "Taddampengi ka, de nawedding wala. Mitau ka pammanari wijakku, anu pura wabberia wala pemeng. Pabbere cikku asenna. Manessa na pura beria, de nalo male pemeng. Apalagi ko tena memang anutta." Itu. Tapi saya sampaikan dua malam yang lalu, kemarin malam ya, yang menyeberang itu. Mega makkukewe pusing mite anakna. Siladde passikola agama, de nami mattuju. Makkeda gurutta siladde mattuju nana ko sikola agama itu, iya ko tuli anu harang, ipatamangi wettanna, merejing, momewa mana gurue. Pekko carana akkalengnge metto kedo. Kenapa? Nasaba anu masalah tuli tama ko watakkalena, gangkanna makkeda Anre Gurutta Imamul Ghazali, siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Jadi, idi tomatoae tanennengi anakta, tanennengi aleta. Makanya iyaro sininna gau'ta makkukkuewe, tabe. Dengan hikmah maulid, lisuki paresse jama-jamatta. De toga gaga ja sipaka pete nappa tala duina. De toga tapeddiri atinna tauwe nappa tala duina. De toga ja taji sipakangi te nappa tala duina. Itu semua dipertanggungjawabkan nanti di akhirat. Lisuki paresse jama-jamatta. Iya. Ini banyak kasus terjadi sini, teman-teman, bikin kiajari. Nangga biasa miro male gaganna tauwe. Lisui napanrangi wijanna, nauzubillah. Sampai-sampai anaknya masuk di pesantren. Amo monri lamari na cukke to. Pesantren. Makkeda ibu imang kaje pangekku pesantren, Ustaz. Ipaggurui mega anak minna, wadakku de, anak panga memang tama. Makkeda ibu e, naseng, waseng iti naseng ko anak pesantren. De naga lennye-lennye. Engka naseng anakku nampe lo kappaleti lo ke, Pak, tu de lennye sandala'na koro, dakku taba dampengi memang nak. Iya matotu lasakku. Iya, tu tedde sandala'na, tedde wajajunna dan sebagainya. Kayak berarti engka ropanga ka, engka apa engka tedde? Kenapa bisa terjadi seperti ini? Nasaba mega tu matoa de nisseng alena minnau, Pak. Tabe isa minta maaf ini. Nasaba matero anu madeceng napajokka pada dasarnya, pada hakikatnya dia mencuri. Kegani nalangga ula'na, nakurangi metere'na, nakurangi timbangan dan sebagainya. Saya minta maaf dengan sangat ini. Iya. Deji na dega nasaro, meloi mega nasaro. Nakkuru mulilikna. Iya. Dena dega nasaro, meloi mega. Magi na melo mega nasaro, Pak, maseka i melo sogi. Magi na maseka me sogi, Pak, ipangassi ko bali bolana. Pak, turlo mabbali bola. Kadi iko mani jibawa dega marigaga tu tedi. Perlu mati malliu tu. Pekko yaseng kedi alale sara aleta. Pada akhirnya apa? Lisuni sipangessi. Agi pagu-pagu, oh, pakkoye, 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 ko makkutu cedde mi musaro, engka carana pakkoye. Padahal itu yang dia lakukan. Kenapa? Terdesak ingin mau cepat kaya. Kalau sudah terdesak ingin cepat kaya, mau sistemnya instan, pada akhirnya yang haram pun dilakukan. Saya teringat Sayyidina Ali, nappirumangngi ontana, keda engka untaku, tajagaiyangnga kasi, loka tama sempajang. Makkeda pajagai iye, iyaro Sayyidina Ali wettunna tama masigi manniai, makkeda iya ko engka mopi untaku matu massuka, untaku dengan selamat, meloka mareangngi gaji pajaga untae, siagi-siagi ellinna untae. Kanja'na to mejagi untana nyi. Tapi iyaro pajaga untae nasaba masekai melo sogi nalariangngi untae. Sekai nasaba maka nasako yalai. Coba seperti itulah yang terjadi banyak sekarang, Pak. Iya, orang bersaing dengan harta, sipangessi tauwe. Pada akhirnya yang haram pun dilakukan. Iya. Jadi, biasa urampe makkeda sininna tu jama-jamangnge engka maneng lalenna tauwe majjaja sipa, sininna. Yasengnge sininna semuanya. Yasengnge semuanya degaga nataro. To? Mappammula pedangkang, pabbalu, passervis, dottoro, ustaz. Nala maneng. Sininna jama-jamangnge engka maneng lalenna te majjaja sipa. Iya, passervis, 5 mi menne najama, nakkeda sesso siwenni jama, Pak. Tania apa tu? Anu tabangi jama sesso siwenni, aga itangi. Iya, engka naseng sellei engka. Padahal alatna mero lengnge wedding jaji nakkeda engka, engka iya, tapi ya, mateppe'ki. Jadi siaga nawaja nasokki di ustaz, namu 500 mi sebbu. Iya, waja 500, Pak, massi nyawa mengkalingi na sesso siwenni anu tabangi jama. Padahal cedde bappaccu tapi de risseng. Iya, iya ko melo maja sipa, peluangnya besar. Dottoro makko to, napaddekkeni makko, napaddekkena makko, nattili makko, masih lepas ini ji. Itu. Tappa makka dipasingi, aga ro dottoro, nasi maladde-ladde la sate, ke taroni, taroni maladde amo, mo masoli wala to Pak Guru tu kasi Pak Tumiji madisi dottoro, tapurang mukka. Itu padahal penyakit mami. Menre yase bapak diaro nasa jantung mambaki. Tattambai silenna. Jadi, ko iye pabbura tanre we paja, sellina sekian. Nawaja, Pak, memang disi kala mana minreng dui. Iya ko malasa te, Pak, melo maja sekian-sekian, yang penting madisi. Ko malasa tau. Naruntu dottoro makko modele'ne. Nauzubillahi min zalik. Tapi de to nakko manero, makkeda kanangnge engka to dottoro makanja, ko meloi makanja, si kenna lampuna. Iya ko cedde mani makkeda, "Oh, de marigaga, insyaallah." Jadi, pekkoani roa. Yaregi makkeda siagi di tekko tu. Keda iya mi di kuna taroni, taroni. Ina tu. We, nyameng pega. Lisu maccurita itu. Nasaba maka madottoro ko bassana. Kanja'na. We, mangolli. Padahinya banyak orang datang. Iya, kan begitu, Bos, sekalian. Paddare makko to. Cedde mi darenna degaga kalukunna, tapi ko lisui, mallempa kaluku. Wah, makkeda benena, macca tokko, wah, kenro tu mala kaluku nasa. Utajammi to taddanna, nanasa ka witte manemmi. Makkeda gurutta, moto punna kaluku dare, nette tomi kalukunna. Ka taddanna jolo. Nappa nette, ina taddanna dare taji, aja ji malai. Itu, umpamanya engka taruntuk ko daretta, na degapo kalukutta, manessa tana kalukutta itu. Kemapena kalattu ko, wedding jaji maggalene-galene pole yase. Palisu. Coba. Saya teringat ceritanya Al-Mubarak. Ini Al-Mubarak, pemuda yang hitam, tapi luar biasa kejujurannya. Sampai lettu okko raja informasi. Yassuro mobi, ollireng ero Al-Mubarak, kagare tau lempu yaseng Mubarak, pemuda yang jujur. Yolli. Melo tulung anak, tajagaiang anak rekku ya, geye. Tanda tangan ini selesai. Sementara berapa tahun itu dia jaga kebun, suatu waktu sang raja minta, "Mubarak, melo tulung anak, loki jolo ceppiang assiddi buana dalimae." Larini Al-Mubarak, nasaba rajae suroi punna dare, nanrei rajae ternyata macukka. Makkeda Al-Mubarak, "Iye, magi puna sai, manengka macukka ji male?" Namettani jago, ko manengka ditissa makkeda iye macenning, iye macukka. Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengka, Puang. Iya natu tau de wisseng pasilengi macukka sibawa macenningi." Makkeda, "Pekko yaseng?" Nasa, "Iye, de metto nengka wanre ise'na daretta." Makkeda, "Mangka ditanrei?" Nasa, "Aseng makkedami jagaiyangnga." De takkeda tanrei, makkedami jagaiyangnga. Jadi ujagai tomi. Takkajennai rajae, napodangngi Al-Mubarak, "Magi mbo mucieng manrei na darekku iye?" Makkeda Al-Mubarak, "Metauka patamai wettakku anu de'e napuhallalakengngi Puang Allah Ta'ala, walaupun nilainya tidak seberapa." Tamma takkajennai rajae. Gangkanna makkeda rajae, "Pakkoni rombo, iya makkukkewe meloka mappallakkai." Iya ko selleng melo mappallakkaiki ga cocok, makkeda sappa iya malempue na mitokku Puang Allah Ta'ala. Makkeda rajae, "De to naga mbo wasa malempu ko tania idi iye essoe." Makkeda Al-Mubarak, "Idi mani." Jadilah dikawinkan anaknya, anak raja, cantik, kaya raya, maga matopa, sipulakkai, oroane, bolong-polong. Dena mabolong, malotong. Tapi raja ini karena paham dengan agama, tidak melihat modelnya, tidak melihat kulitnya, tapi dia lihat ketakwaannya dan kejujurannya kepada Allah. Apa yang terjadi? Siala anakna. Lahirlah anak namanya Abdullah bin Mubarak, menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu. Magai tau kanja, siala tau kanja, macilakai ko jajiangngi tau masalah. Tapahammo? Iya ko tau magaretta siala tau cantik, macilakai ko majai tappana anakna. Iya ko makkunrai de namacantik, oroane de namagaretta, siala maupai ko macantik anakna. Toh? Jadi kuncinya. Wih, jaji nenek, kenapa? Tau kanja, ja siala. Ya, makanya ibu-ibu yang hadir tabe, bayi sengedi engka to lettuki wijatta. Iyaro jolo ro, selleng moga, satu. Maga ibadana, alhamdulillah. Kalau dia taat beragama, apalagi ku pakkapala Korang, oi, lono mena. Runumi. Bahkan seorang orang tua boleh menawarkan gadisnya kepada laki-laki yang saleh. Engka taruntu imang. Oh, pojiki imang kana ko anak dara, maga musedding. Kada cedde mi jadi ku taro ni, mo cedde mu terima tono me. Aja ne pau matu di menre. To? Tacoba-coba mo ibui. Aja ne pau di menre. Pa itu pasolangi je makuke di menre e. Patakkajenna mane kalolo mi mabbene. Pangka tau ita tuli napoji posting-posting ero. Iyako mega penrekeng anakna, de napaja napoto, nappa naposi. Nita di kalolo nasa masih memaki, masessa memaki idi kuma. Jadi idi na anatta tuli takkajenna toni serru matanna mattajang. Markota, rakko tajanni diga pole. Coba gere, saya sudah amalkan Bapak Ibu yang hadir. Saya sampaikan orang, kalau ada yang datang melamar di rumah saya, waktu itu ada saudara saya perempuan. Kalau ada yang mau datang di rumah saya melamar, aja ni pau irusia menre. Weh, engka jolo ciddi. Makkeda silessurengnge, engka je to makkutana-kutana, aku poda bana ke lono mai. Sia-sia mubawa lo mai. Jadi, poda ni ada mulono mai. Engka to kagi. Nengkalinga siro siddi satu minggu setelah itu. Weh, engka to pole. Napodani ro anggotaku, makkeda siko, ah, suro banni lao mai, asal napojiwi. Apalagi pabbere jama, laoni mai. Tappa dua cicang. Iya, pada maka siata bawa, si, ina tu. To, selesai ni. Daripada sessai tauwe, megai teppuangngi, minrani okko bangnge. Alena matosi panrasa-rasa makkamaja due matu ko purai. Ih, madderekeni benena, kede keje gaji tadewi te, kede idi matoa tu. Kede biasa kede dibangnge waja, apa dibangnge pake akki benre kaki. Coba gare ko ipake we, nappani de toji ka turunna ko agamata itu di meppenre. Yang hanya diminta oleh agama adalah mahar. Ayasa mahar sompa. Ayasa sompa bisa seperangkat alat sholat. Yang penting sudah suka, saling suka, oh, namanya selesai. Tapi idi ogi matanre gengsitta, mega rupanna, meni nyala pesta, meni itu pesta panrasaiki je. Itu elektongnya aga muni-muni, itu mana panrasaiki buku. Jadi iyaro kasi orani takkajanna mi mabbene. Iya. Oke, Pak. Maji di mabbene sayero je di wae, Pak. Dipenre nasa pacauki. Gangkanna banyaklah hal-hal yang tidak diinginkan. Tapi saya minta maaf. Nah, kembali kepada persoalan hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Termasuk sunnahnya Nabi adalah berdoa, berwudu sebelum tidur. Saya sampaikan tadi. Jadi usahakan ni matu ko lisuki. Tapodang manengngi anakta, tapodangngi beneta, lakkaitta. Ajenneki ambo'na nappa matinro. Aja tuli muattutu-mattutu. Manengka mana to matinro tuli capa aja makkelong. Jenne-jenneki matinro. Itu anakta cedde-cedde merenna si, cedde-cedde lo sikola merenna si, kasurupa si. Suruh berwudu baru tidur. Iya. Ternyata Bapak Ibu yang hadir, kalau ada santri makuttu-kuttu iyaro otakna, tasuroi majjenne nappa magguru. Ya, menurut hasil penelitian, 80% kecerdasan otak berubah ketika orang sering berwudu. Coba. Nah, jadi ajana makkeda, ya ko cemme tammaketta, tapi de nulle mappusare majjenne. Ini yang hafiz Quran, yang anak-anak yang hadir, yang penghafal Quran ini usahakan. Yang banyak sekarang, Pak, banyak hafiz-hafiz Quran sekarang ini, mereka hanya memperhatikan hafalannya, tapi etika dalam menghafal banyak yang tidak diperhatikan. Sampai makkeda gurutta, suatu waktu sekarang orang berlomba membangun tahfiz Quran, tapi suatu waktu banyak akan juga gulung tikar karena tidak memperhatikan etika dalam menghafal Al-Quran. Iya, engka di makkapalae mangalo, ide issengnge asenna ke mangalo timoreng, ide issengnge timoreng ero. Ada wisangi di meni matroi. Mangalokkoro. Mangalokkoro, mangalokkoro. Engkani de na jenne, engkani nange liwu terakka ajena, nakkapala yase ajena nakurangi. Pekkoni carana melo tama iyaro akkapala Kurangnge, sementara kita tidak bisa memuliakan Al-Quran. Ini. Tapi siapa yang bisa membangun rumah tahfiz Quran, terus dia jaga baik, etika juga begitu. Jadi jangan hanya anak-anak menghafal Quran. Perhatikan juga etikanya. Ya, makanya ada rumah tahfiz Quran kami rintis di Massepe, insya Allah. Mudah-mudahan tahun berikut kita bisa buka. Ya, mudah-mudahan tahun berikut kita bisa buka. Anak-anak tidak hanya menghafal Quran, tapi belajar kitab gundul, belajar bahasa Arab, insya Allah. Nah, kalau anak ini menghafal Quran, belajar kitab gundul, di situ sudah ada fikihnya. Banyak anak-anak hafal 30 juz, tapi ternyata tidak tahu cara mandi junub. Tabe, saya minta maaf ini. Tidak tahu etika. Kenapa? Karena menghafal toh, tapi tidak mempelajari isinya sebenarnya. Nah, jadi saya ingin memotivasi, tapi ko engka mulle malai sara, patettonga kapala Korang, jangankan makkeda iyaro punnai anak, anakna makkapala Korang 10 jatanna patama suruga. Tentu ko makkeda ini kan ero 10-e. Makkeda indokku, amboku. Selain itu, siapa yang membangun rumah tahfiz itu, itu dulu yang dipanggil. De namelo tama to matoanna nanae, iya ko de gaga ero to patettongi. Malai sara rumah tahfiz. De na mungkin anakku makkapala Korang ko de gaga kasi malai sara patettongi. Iya upatambang anakku. Iya, usurui ballo anakku, tapi iyaro patettongi, de umelo tama suruga ko de gaga tama ero. Maka jaminan hadirin wal hadirat, siapa yang ingin dijamin masuk surga, dimudahkan urusannya, dijadikan anaknya soleh-soleha, bahkan dijadikan istrinya bahagia dunia akhirat, urus Al-Quran. Apa yang dimaksud urus Al-Quran? Di samping asramanya, segala fasilitas yang terkait dengan Al-Quran. Ada program wakaf Al-Quran, itu bagus sekali. Mau tacciddimi? Itu. Perlu mi perhatikan ero ko mabbereki Korang. Aja kama to mabbere, de to noko kai tauwe. Ena bacai. Nah, itu. Cari yang memang betul-betul bisa difungsikan Al-Quran itu. Nah, inilah harapan kami. Jadi, inilah, insya Allah, doa berwudu sebelum tidur, setelah itu perbanyak berdoa, terutama di saat mau tidur. Lebih besar ancamannya sebenarnya ko to matinro itu daripada ko to talinga. Ya. Makanya Nabi itu sangat berhati-hati ketika mau tidur. Bukan hanya ancaman yang nampak oleh mata, tapi ancaman asy-syaitan lebih berbahaya ketika kita tidur. Apalagi ko engka bola, bali bolata, nakenna-kenna niat-niat salah, majapa peneddinna ko idi, nakenna siriati, itu ancaman sebenarnya. Makanya ko meloki matinro, baca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Setelah itu, tiupkan pada telapak tangan, setelah itu usap pada seluruh anggota badan. Itu. Apa iya tu ko engka kelebihanna tauwe, Pak, pasti engka to masiriatiwi. Iye, menre i dalle e masiriati bali bolae. Maderri to engka makkoro. Iye, pada-pada balu-balu e tuli mega lapangelli, pusing alena. Mappatettongi sarang wale, alena diga tama, serra mi tama, idi wale tama, nasa singke gora-gorangi. Kan begitu. Mudah sekali orang kena hasad. Pada akhirnya, pajokkani anu niat-niat salah padanna rupa tau. Makanya baca, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Pabelaika Puang pole pakkajajana to nakennai siriati, ko masiriati pale. Itulah terjemahannya. Itu, jadi aja tanggap biasa iya. Mui mita baca, qul huwallahu ahad ketellu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tiupkan pada tangan, usapkan pada seluruh anggota badan. Iya, punggawa itu aga, marommo mega to masiriatiwi, Pak Lurah juga begitu, pakanjaki pengattata. Makanya kalau mau tidur, jangan sembarangan tidur. Iya, nana tamaku kebu. No, HP mi je patinroi. Kalau mana tak denna HP pakai. Ko carana naliu maku, tak denna HP. Matinro ni. Itu, engka toro maddekke ese koe. Kejadian di Kabupaten Soppeng, maddekke ese, dia cas juga. Mapelle ro HP nasaba matinroi, terbakar, dilarikan ke rumah sakit. Ini pecah. Apa biang lagi? Iya, magukewe. Jadi inilah pentingnya ada maulid. Dan yang terakhir, insya Allah, terutama di saat mau makan, jangan makan sembarangan tanpa berdoa. Karena di situ ada setan-setan addasin juga, maccai okko anrewe, melo sorangiwi keluargana to mallobinengengnge, sehingga setan addasin setiap saat selalu ada di rumah kita. Tapi dengan berdoa, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Iya ko tabaca iyewe, nappaki manre, nabbarakka iyaro tarimi paddoatta Puang Allah Ta'ala, nabbarakka anrewe, sininna weddingnge mancaji lasa, nalle manengngi Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lebih hebat lagi, iya ko tame anre nabbarakka, maringeng watakkalewe pake makkasiwiang. Insya Allah, de namarejji lo massempajang subuh masigi, de namarejji moto mattahajju. Kenapa? Anu mabbarakka tama, pakedo manengngi watakkaleta, barakkana doa sebelum makan. Iya ko engka koe mitau manre bembe, pammulaini baja ko engka mubbiki. Iye, kada we bembe ji biasa pegawai sara itu. Nappi nita, "Wih, bembe, cau ka iya." Arengngi nasu ustaz e. Yang penting aja na mega tanre. Apa amu tu tabaca paddoang ko mega tanre, namo matana tanre to, nanre to lillana, alena je messangi, serru matana. Itu artinya dibaca doa ini ya berhati-hati juga, insya Allah. Jadi berdoa masuk sunnah-sunnahnya Nabi berdoa. Dan ketika makan, usahakan habiskan nasi pada piring. Jadi, Pak, tapaccappui nanrewe ko manreki. Paccappui, kerri-kerri iro. Itu. Iyako Nabitta manre, ka tania Nabitta, tania werre nanre Nabitta, karo mami. Sampai dia Nabi itu habis makan kurma, dia jilat-jilat tangannya. Begitu juga kita, jilat-jilat tangannya. Di sini ada gizi di sini sekalian. Ya. Insya Allah. Jadi semua punya berkah apa yang diciptakan oleh Allah. Jadi ko to manre, aja na tengkalinga jolo bacana tomatoae. Makkeda, iya ko to manre na aja paccappui, cappu-cappu ko matu. De na sicoco agamata ero. Salai. Ya, jadi paccappu nanrewe, insya Allah, bakka makkeda gurutta Kaliambo Dalle, iya kongka nanreta taddenna ceddi, sibiji, ternyata iyaro nonroi taddenna mapaccing, tala iyaro tabacangngi salawa, niatkan jadi obat penyakit dalam. Insya Allah. Itulah barangkali saya sampaikan. Mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Marilah kita selalu amalkan sunnah-sunnah Nabi ini. Mudah-mudahan insya Allah kita termasuk orang yang menghidupkan sunnah Nabi sehingga kita bisa bersama Rasulullah masuk di surganya insya Allah. Marilah kita membacakan suratul Fatihah kepada almarhum almarhumah. Almarhumah Hajjah Asmidar Buka, terus almarhum Muhammad Ainun Dwi Tama. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله. آمين يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا واهب العطيات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافه واعف عنهم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. إلى خصوصا المرحوم المرحومة. الفاتحة.